Kipa umin, VV ho jong, lamkai ho, hung houlim sungin, chomkhat na thim utin jo teng le la, artist ho a kona, ajat jat, ngei tah tah i ngai diu hin teng le enjoy bol nau tin na. Ipi le, tuni lha hin, tolai pau, VV ho jouse dinga, teng le, hung kikhom mipi ho dinga ka ga sei nom chu hile. Tolai pau hin man nau thusim chomcha hi, jing nikho teng le hun i hon phat i nei talou diu jeh a chu brief kan bol nom hin na. Tolai pau meet i hin bol diu hi, volunteer hi, tua tunia hung kikhom volunteer hon jong mi ijat ham ti hi i het lou mai thei u hi, Kangpokpi district sunga hin. Ajat vang ka sei nom pon, ajeh chu na lik kha le na. Khat te hin. Ahinla tamtah i um uvin. Asanga sim hi uvin. Hinla area khat na hi lamkai hon. Abon a i kou uva le tunia hi Lentol a i dimset diu. An jong i neh jou, i kivah jou lou diu phat na hi. Area khat na mi 30 thum i tiu hin na, defense committee ho toh. Hiche chu a aim and objective chu ipi ham i ti ahile, tolai pau i man nauva hi resource person i kou uvin, mi thum ahung tan na. Tuni lha vang hi hile nomtah enjoy bolna diuva resource person i kou talou. Volunteer ngailu ho le volunteer khohsah ho, nam lamkai ho i kou u hin na. Hia chu amalanga tou ho hi mo mi um pouve, nam sepai lamkai hiuve. O, hia chu respect i pe diu hin na. Chuchu hin, hia, aim and objective i bol lou nau chu hi ahile, volunteer ho in i kile teng leu, i lhang sung uva, i loi ho ahung thei lou ho, eiho khel a duty pu ho koma i share diu chu ipi ham tile, tuchung tolai pau meet i man nauva, resource person hon ei seidoh peh ho. Doctor Thathang Vaiphei hin, Doctor Onkho hin, Oipu Tiger hin, ei seidoh peh ho chu i kipoh le diu, loi ho koma i share khom diu hiche chu a value hi khat na hi. O, hichu i haimil lou diu hi. Ani na a tolai pau meet i man lona kit chu ipi ham tile, ajon kan sei tan, volunteer hi tingkai lang, hiche Churachandpur toh i kikah u lang, border a pat a hilang Phaileng Mol Island Block i hinkho uva achom kha jong i um lou mai thei u hin na. Ahivanga hitabang Kangpokpi district sunga volunteer ho sese chu, hiche hi koimacha i kihetto talou chu. Are area ipi volunteer ho keuse hilou, area defense committee ho jong hi ka kihetto lou chu. Alamkai ho jong, atamjo hi kati hi na. Ahi chi a chu aim and objective chu ipi ham tile, galsat ding khat ihi tah jeh uva chu, i kihetto, i kingailut to, i kivoh khom to angai e tia hiche tohgon hi inei u hi o. Hia chu games and sports ibolna ho, football, volleyball, chuteng le lasah lengkhom ibol ho hi secondary. Eiho dinga athupi pen a inei diu chu volunteer ho i kingailut to diu, i lamkai ho i ja diu, i nam sepai ho i ja diu, i ngailut diu, i kithokhom diu ti pa objective ma chu ibol u hin. Hiche chu avel a remind i kibol kit nau hi o. Hiteni point seh seh chu sei ing kating, hiche teni chu i loi ho koma i sei diu, hintin,